بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш кӀиран дийнахьа сектанашах лаьцна. Вай кхечира дуьйцуш шуьга секта Дурузах лаьцна. Ад-Дуруз олуш йолу секта ю иза, элира вай шуьга, исмаилиташах хьабевлла бу уьш, уггаре хьалха Египтехьа, фатимиташ болчу заман чохьа. ТӀаккха и Дуруз бохуш болу и керста нах, уьш шаьш шииташах хьабевлла бу шуна. Тахана уьш хьалха Египтехь хиллехь, цкъа хьалха дуй хьуна, и Дурузаш исмаилиташкара хьаэцна. Цул тӀаьхьа дуй хьуна, тӀаккха цигара дуй хьуна дӀавахана хилла иза Шем-махка ведда вахана, эр ду-кх вай, шен са а эцна. ТӀаккха вай муха хуьлу динехь дуй хьуна, мухӀажир дуй хьуна, Делан новкъахьа шен са а эцна, шен дин а эцна лелаш. Уьш хилла-кх иштта махках беана, тӀаккха шайн галъелла идеологи бахьана долуш, бусалба нах коьрта бовла бевлла цигахьа, Египтехьа. Цхьана хенахьа Египтехь шииташа править дина, фатимиташа цара. ТӀаккха цигара дуй хьуна церан гӀуллакх тишделлачул тӀаьхьа, иза Шем-махка дӀавахана хилла. Иштта оцу Шем-махкахь шайн дуй хьуна основаш охьайохкуш шайн секта яржийна цара. Вай шуьга ма-аллара, уьш Шем-махкахьа, Сирехь бу уьш дуккха а. Цхьаболчара 660 тысяч ву баха уьш цигахь, вукхара дуй хьуна кхин алсам ву баха. Иштта Ливанехь бу уьш, Ливанехь бу шуна уьш, и шииташ, исмаилиташах хьабевлла бу Дуруз олуш болу. Дуруз. Дика ду. Палестинехь буй уьш, Палестинехь бу уьш. Палестинехь бу Дуруз бохуш болу секта. Царах шортта дуй хьуна оцу жуьгтийн эскар юккъахьа тӀом беш бу бусалба нахана дуьхьал. Иштта дуй хьуна шайн гражданство хьа а оьцу жуьгтий, иштта бусалба нахана дуьхьал тӀом беш шайн болх бо цара Дурузаш. Дика ду, хӀинца мабадиухум аьллачохь севцара вай дуьйцуш. Шем-махка уьш бахара аьлла дийцира вай шуьга, мабадиаш тӀехь севцина-кх вай. Мабадиаш бохург хӀун ду? Церан основаш, церан идеологи основаш хӀун ю хьуна аьлча, якъулуна бил хьулул, вал Ӏиязу биллахӀ, оцу Дурузаша, оцу мушрикаша, уьш пайхамаран заман чохь хилла болу мушрик нахалла а боьха нах бу, христианашалла а, иудейшалла а боьха нах бу уьш. ТӀаккха церан кхетам, церан идеологи. Якъулуна бил хьулул, фахум яӀтакъидуна анна Аллаха хьалла фи Ӏали радияллаху Ӏанху. Церан дог тешна ду-кх хьуна баха, АллахӀ дӀаэвелла боху церан Ӏелах. Ӏелах дӀаэвелла. Масалан, детта муха эвлур дара, шура чохь детта ду-кх, оцу шура юй, цу чохь детта а, кӀалд а ю-кх, дӀаэделла ду-кх и ши цхьаьна. Иштта Ӏелаца дӀаэвелла ву боху церан АллахӀ, вал Ӏиязу биллахӀ. Сумма хьалла фи авлади баӀда, вахьидан баӀда вахьидин. Цул тӀаьхьа Ӏела дӀаваьлча, тӀаккха бераш дуй Ӏели, один за другим, цхьаъ дӀаваьлча, шолгӀачун чохь, кхозлагӀчун чохь, иштта Дела дӀа а элуш ву оцу Дурузаш гергахь. Хьалла фи хьуккамил Ӏубайдийя, Ӏубайдийча бохуш бу-кх шииташ. Оцу Ӏубайдийча правительш бац, цаьрга дӀаэвелла боху церан Дела дуй хьуна. ТӀаккха Аба Ӏалил Мансур бин Ӏизз, бин ал-Ӏазиз бохуш вуй. Аба Ӏалил Мансур бин ал-Ӏазиз, ва юъминуна би раджӀатил хьаким. Уьш кхин а тенах тешаш бу, оцу Абу Ӏалил Мансур вуй бин Ӏазиз, цуьнах дӀаэвелла ву баха цара и Дела, хӀунда аьлча Ӏеле берашкахь передавать ца деш ду баха цара. То есть правительшкахь передавать ца деш ду баха цара иза. Дела правительш бу боху цара. Делой правительш бу боху цара. То есть Юлий Цезарь философи яц, греческий, римский хилла философи, царна кхин гена бевлла бац уьш оцу мушрик болу нахах. Шайн Ӏедалла хьаькамашах Делой беш Ӏедал ду оцу Дурузашийн. Оцу Дурузаш мичара хьаэцна иза? Философашкара хьаэцна, фараонашкара хьаэцна Дурузаш. Фараонашкара, персашкара хьаэцна цара. ТӀаккха би раджӀатил хьаким элира цара, ва юъминуна би раджӀатил хьаким, правитель юхавогӀуш ву-кх аьлла. ХӀинца велча юха ца вогӀу, вайн гергахь цхьа а саг дона цига веллачул тӀаьхьа. ТӀаккха вала велла цига мила ву юхавеана олу-кх вайчара обычно ду. Валавелла юхавеана вац пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала пайхамарна гайтина къематдийнахь дерг дуй хьуна. Валавелла юхавеана вац пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وأنه يغيب ويظهر, тӀаккха правитель вуй иза хьаким шайя, велча къайла а волу и боху, гуча а волу и боху царна. ХӀинца и первая основа ю церан. Правитель вуй, цуьнгахь дӀаэвелла ву церан Дела, цара вуьйцуш волу Дела вац, иза дӀаэвелла ву. Дела цара дӀаэвелла ву боху правительгахь. Иштта идеологи йолуш бу уьш, шиитский идеологи иза, уггаре хьалха исмаилиташкара, цул тӀаьхьа дуй хьуна философский школашкара хьаэцна цара иза. Юха дуй хьуна дурузаш хилла-кх иштта, элиф аьлла идеологи, первая идеологи ю шуна церан. ШолгӀа идеологи хӀун ю церан? Ба, ат-такъийя. И хӀун ю? Конспирация, маскировка. И бохург ду, ши юьхь лелош Ӏедал ду-кх шииташ дуй хьуна. Хьоьга шиит ву ша, бусалба ву ша, ахӀлу сунна а ву, эр ду-кх хьуна цо хьоьга. Къуръан деза шена, пайхамар веза шена, эр ду-кх цо, асхьабаш дукха беза шена, эр ду цо. Ну, церан идеологих ду и, мабадиаш, церан основашах ду иза. Иза основа ю церан, главный основашах ду. Ай нифакъ, лицемери лелор, ши юьхь лелор. Ва тасаттур, къайладахьар, шайн идеологи къайлаяхьар, шайн боьхалла къайлаяхьар, хаза дерг вайна дезаш дерг дуьйцу цара. Вайна дезаш дерг дуьйцуш, вайна юккъехь дӀаэло-кх уьш тӀаккха и шииташ. Уьш исмаилиташ, тӀаккха дуй хьуна дурузаш. فهم لا يبينون حقيقة مذهبهم. Нахана дан ма-дарра шайн мазхӀаб гучудоккхуш бац хьуна уьш боху. إلا لمن كان منهم. Шайх хилча бен, шайх верг вуй явна ду, цуьнан бен. بل لا يفشون سرهم. Шайн къайлаха долуш долу хӀума гучу ца доккху хьуна цара. Бусалба нах гучудоху, ша дерг дуй хьуна гучудаккха деза моьттуш ду. إلا أمنوهم. Нагахь санна шена тешаме ву аьлла хеташ хилча бен гучудоккхуш дац царна. وثقوا به من جماعتهم, шайн жамаӀатан тешаме хилча бен ма, тӀаккха бен гучу ца доккху цара. Бусалбанийн Ӏедалехь хӀун ду аьлча, поэтапность хилар ду, къайладаккхар дац, поэтапность хилар ду бусалба динехь. ХӀинца джим бохуш третья идеология хӀун ю церан? Первый нага хӀун ю элира вай? Дела церан дӀаэвелла, Ӏелах, Ӏелин тӀаьхьенах, паччахьашца дӀаэвелла ву боху цара. Второй хӀун ю элира вай? Лицемерие лелор. То есть, тӀаккха маскировка лелор. ТӀаккха къайладахьар дуй хьуна шайн даг чохь дерг дуй хьуна. КхозлагӀа дерг джим, عصمة أئمتهم, церан имамаша галбовлуш бац, гӀалат болуш бац, цундела цара шайн имамашах делой беш бу. فهم يرون أن أئمتهم, царна хӀун го боху, церан имамаш бу уьш معصومون من الخطأ, гӀалат болуш бац боху цара шайн имамаш. والذنوب، من الخطأ والذنوب. Къиношах, гӀалатах цӀена бу боху цара шайн имамаш. بل ألهوهم وعبدوهم. Шайн имамаш, шайн паччахьаш хӀун дина цара царна? ألهوهم, делой бина цара царах. Царна Ӏибадат дина цара, фараонан ма-дарра, тӀаккха кхиболу, хьуьлла дуй хьуна, грекаш ма-дарра, римлянаш ма-дарра, персаш ма-дарра. وعبدوهم من دون الله, АллахӀ воцчу кхечун Ӏибадат дан болабелла-кх уьш. كما فعلوا ذلك بالحاكم, правительстваца цара хӀун до обычно ду шайн правительстваца. Цундела оцу шииташа оцу правителах لا إله إلا بشار олуш хезна дуьйцуш хир ду-кх шуна. И ала бохуш хийлаза сунниташ байина-кх цара, Делан мостагӀаша оцу Шем-махка. ХӀинца даьлла, хӀара уже йоьалгӀа идеология ю церан основашаха. دعواهم إلى الباطن. Призыв боху этих друзов إلى الباطن. БатӀин бохург ду, и де ду, فهم يزعمون, батӀин къайлаха дерг бохург ду. Къайлаха дерг. Амма батӀин кхин батӀин бохург гай бохург ду, оцу чохь дерг дуй, ша дерг цуьнан къайлаха дерг ма дай. ТӀаккха батӀин аьлча, فهم يزعمون أن لنصوص الشريعة, шариатский текст чу яхкан йолу, وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة аьлла, масалан, и тексташна поверхностный маьӀна дац боху, ламаз де аьлла маьӀна дац боху церан. Закат ло аьлла маьӀна дац, марха кхаба аьлла дац, Дела цхьаъ ве аьлла дац. Кхетий вай? ЧугӀул кхин маьӀнаш ду боху церан. ТӀаккха لنصوص الشريعة معاني باطنية. То есть батӀиния олуш чугӀул шен цхьа маьӀнаш ду боху, шаьш маьӀна доккхуш. Мел тера бу буй, цхьайолу дуй хьуна философский школашах дуй хьуна, заблудший школашах дуй хьуна. Шаьш маьӀна ца деккхаш шуна хуур дац, олий дӀабуьйлу заблудший секташ дуй хьуна. ТӀаккха هي المقصود منها. Цига лууш дерг хӀун ду боху, دون ظواهرها, хьагуш долу маьӀна дац цунна оцу шариатский тексте бац. وبنوا على هذا إلحادهم, шайн Делах бовлар безбожие шайн, оцунна тӀетевжина кхунна иш бах. Захир хьукм дац, ламаз де боху, وأقم الصلاة аьлла-кх АллахӀа, ламаз де аьлла. ДӀахӀотта де боху-кх АллахӀа ламаз. А цара хӀан-хӀа кхин маьӀна ду цига бах. Оцу шариатский тексташца безбожие йина кхунна цара бах. وتحريف على هذا إلحادهم في نصوص الشريعة وتحريفهم لأخبارها. АллахӀа бохуш дерг хаийтинарг дуй, иза гала а даьккхина-кх цара боху. АллахӀа хаийтина долу хӀуманаш дуй, уьш а галдаьккхина цара, ялсамани, жоьжахатех лаьцна, сиратах лаьцна, къематдийнах лаьцна, Ӏазапах лаьцна. Цхьаъ веана суна Ӏарбо, кху чу дуй хьуна, Сирера Ӏарбо ву иза, лет 70 долуш дац. Веанчу хенахь, тӀаккха Къуръан чохь Даджалах лаьцна дуьйцуш дац. ТӀаккха Къуръан чохь дуй хьуна, МахӀдих лаьцна дуьйцуш дац. ТӀаккха важа дац, важа дац аьлла дӀаволавелла. Дика дӀахьаьжча дуй хьуна, ша суннит ву а баха цо, шииташ тӀаьхьахӀиттина, идеологи, шиитский идеологи, Ӏалавиташ, цара тӀаьхьахӀоьттина цара, церан жӀаьла ду-кх. Церан жӀаьла ду-кх дуй хьуна, Делан мостагӀа ду. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, Дала вайн ниӀмат делла, кхета Ӏарб мотт а, шариатский тексташ а. ТӀаккха, فهم يزعمون أن للنصوص, шариатский тексташ юй, цуьнан чухула цхьа кхин маьӀнаш ду баха цара, шаьш маьӀна даккха дийш элира кху философский школа ду. АллахӀ, пайхамар бохург дац, асхьабаш ма-кхеттара дац церан лууш дерг. Цу меттиг дӀадолу церан, ерриге школа дӀайолу церан. АллахӀ хӀун боху цига, пайхамар хӀун боху, асхьабаш муха кхетта аьлчахь, шайн йолу школаш дӀайолу. Харц хуьлу дӀайолу и школаш тӀаккха. Асхьабаш муха кхетта, асхьабаш муха лелийна аьлчахь, оцу меттиг аша асхьабаш ца хьахабой, просто Къуръан хьаоьций аша деккъа дуй хьуна. Оцу сектанашна неӀ йоьллу аша. Деккъа суннат хьаоьций аша, асхьабаш боцуш, церан кхетам боцуш, церан некъ боцуш, юха оцу сектанашна неӀ йоьллу аша. Ма яьлла церан неӀ. Дала дӀаэцийла уьш вайн юккъера. وتحريفهم لأخبارها. ТӀаккха гал йоху церан тексташ еана йолу, масалан, жоьжахати юьйцуш, ялсамани юьйцуш, къематде дуьйцуш, каш Ӏазап дуьйцуш, каш ниӀмат дуьйцуш. وأوامرها ونواهيها. ТӀаккха АллахӀигара деана омарш а, нехиш а, уьш а гал дуьйху цара. أما إلحادهم في الأخبار, ахбарш цара искажать дар, гал даккхар илхьад. Илхьад бохург ду, лахьта даккхар муха дара каш чохь ду. Каш чохь каш иштта оккху, охка ма, эхка ма эккхинехь, лахьта доккху набак ду хьуна. Иза лахьта даккхар къилбехьа агӀора, юха къилбехьа вуьллу-кх и саг чохь ду хьуна, каш чохь, бусалба нах суннатехь. И цара илхьад хӀунда аьлла кхузахь, иза гал доккхуш Ӏедал ду цара Дала, Делан Элчано бохург. Ахбарш ю, Къуръан чохь, суннат чохь деана долу хабар. فإنهم أنكروا ما لله من صفات الكمال وأنكروا اليوم الآخر. ТӀаккха АллахӀан долуш долу сифаташ галдаьхна цара. Мел тера бу буй, секташ мел тера ю. Цхьана нанас бинчу сема бу-кх и секташ дуй хьуна. АллахӀан сифаташ, АллахӀ ша стигалахь, Ӏарш лекхахь ву баха, الرحمن على العرش استوى аьлла. Цхьана секто цхьаъ дуьйцуш, вукху важа дуьйцуш, йитахь и текст АллахӀ ма баххара, пайхамар ма баххара, асхьабаш ма аллара, ма кхеттара. Оцу виъ имамо иштта аьлла хилча, тӀаьхьахӀоттийша дуй хьуна, йитийша и секташ, дакъаза дойр ду шу, дӀабохуш лаьттачехь дуй хьуна. ТӀаккха من صفات الكمال, АллахӀа, سبحانه وتعالى, цуьнан сифаташах ду и кхочуш долуш долу сифаташах. وأنكروا اليوم الآخر, иштта эхарт дин инкарло дина шуна цара. وما فيه من حساب, оцу дурусаш дуй хьуна. وجزاء من الجنة, бекхам хилар а, хьесап хилар а, оцунна инкарло дина цара. والنار, жоьжахатин инкарло дина цара. واستعاضوا عن ذلك بما يسمى تقمص أو تناسخ الأرواح. Цара хӀун дина цунах? Синош дуй хьуна, цхьа а бекхам хуьлуш бац, цхьа а таӀзар хуьлуш дац. ХӀун хуьлуш ду? Делла долу са дац адам лекха, цу чуьра са арадолий, дехьа долу бан, وهو انتقال روح الإنسان أو الحيوان عند موته إلى بدن إنسان أو حيوان آخر. Цхьана са, цхьана дегӀа чу арадолий, кхечу сан чу доьду, то есть кхечу дегӀа чу доьду боху и са. Я адаман чу доьду боху, я хьайбан чу доьду боху и са. Цара ма-аллара дуй хьуна, тӀедогӀуш дуьйцур ду вай. عند بدء خلقه لتعيش فيه منعمة أو معذبة. Оцу дегӀа чохь дехачу хенахь, Ӏазапна долуш дехар ду иза боху, я ниӀматехь дехар ду иза боху. Каш чохь цхьа а Ӏазап дац, я жоьжахати чохь дац, я къемат дийнахь дац, я цхьа а ниӀмат дац, я каш чохь дац боху оцу дурушна. Оцу дурушна къемат дийнахь дац боху, я цхьа а ниӀмат, я цхьа а Ӏазап, иштта а дон ялсамани, я тӀаккха жоьжахати яц боху цо. ТӀаккха боху кхузахь, عند الموت, веллачу хенахь сага дехьа долу, адаман я хьайбан чу дехьа долу иза са боху цо. وقالوا دهر دائم. Аьлла цара хӀинца. Хан юй, эпоха, век, хан. Даим ю иза боху, кхечаш йоцуш. وعالم قائم. Ӏалам дуй, философи гуш юй шуна? Мел тера ю. Цхьайолу ешна йолу философи ша мел тера ю. عالم قائم. ХӀара Ӏалам ша-ша гӀоьттина ду боху цара. То есть самоуправление ду боху, АллахӀ управлять деш дац боху цара. وأرحام تدفع. Архьам, тӀаккха иза гергарнаш ду боху, духатухуш. وأرض تبلع, латто дууш ду боху, латто дӀакхолла и догӀмаш. وأرض تبلع, то есть. وأنكروا الملائكة, маликаш дац боху цара, инкарло дина цара маликаш царна. Керстаналш хьовсийша церан, подряд керстаналш. Оцу дурушша, исмаилиташа хьабевлла бу. ХӀун хир дара царах, мичара хьабевлла бу уьш? Египте дуй хьуна, фатимиташа хьабевлла уьш хилча дуй хьуна. ورسالة الرسل, тӀаккха пайхамаршка деана долу тептарш, Къуръан, Инжил, Забур, Таврат. ХӀун ду боху цара уьш? Инкарло деш бу уьш цуьнан а дуй хьуна, керстаналла деш бу уьш цаьрца. واتبعوا متفلسفة المشائين. Философаш тӀаьхьахӀиттина бу уьш буьйлабелларш болчу. أتباع أرسطو, Аристотельний, Сократний царна тӀаьхьахӀиттина бу уьш. في مبادئ ونظرياتهم. Шайн основашкахь, идеологически йолуш йолу, шайн виденешкахь, шайн кхетамашкахь. أما إلحادهم في نصوص التكليف من الأوامر. Что касается деана дерг дуй, именно дуй. В текстах Къуръана и Сунны. АллахӀа фарз деш тӀедуьллуш долу таклиф еш, марха кхаба, Дела цхьаъ ве, ламаз де, марха кхаба, закат ло аьлла. من الأوامر والنواهي, де олуш дерг деш, ма де олуш дерг Ӏаддуьтуш, فإنهم حرفوها, галдаьккхина шуна цара боху. عن موضعها, шен меттера галдаьккхина шуна. فقالوا, дурушша боху, الصلاة معرفة أسرارهم. Ламаз бохург къайлаха дерг хаар ду-кх боху шайн. لا الصلوات الخمس, пхи ламаз дац боху. التي تؤدى كل يوم وليلة, пхиъазза дийнахь, буьйсанна деш долу. И дац боху ламаз бохург дурушша. Тахана мушрик болу наха иза хӀумаш ду-кх дуьйцуш. Хьалха пайхамаран заман чохь мушрикаша ма ца дина и къамелаш ду. والصيام كتمان أسرارهم. Марха кхабар хӀун ду боху цара? Марха кхабар иза дуй хьуна, къайладахьар ду боху шайн къайленаш дурушша, а вай уьш гучубохуш бу. Вай хьалха шуьга шиӀиташах лаьцна дийцира-кх, и разный тобанаш дуй хьуна, Делан мостагӀий. ТӀаккха Ӏалавиташ хуьлу уьш, исмаилиташ хуьлу уьш, рафидиташ хуьлу уьш. كتمان أسرارهم, церан къайлаха дерг, тӀаккха къайладахьар ду боху цара иза марха бохург. لا الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. Дац хьуна боху марха догӀуш долу хӀуманаш, яа ма а, хи малара а, зудчун чам эцара а, тӀаккха Ӏуьйра хан тӀера дуьйна дахьа, малх чу буззалц аьлла, иза дац боху цара. والحج, царна гергахь хьаьж хӀун ду хьовсийша, шариӀатский хьукмаш, тӀаккха Дала зохӀир хьадалийна ду уьш, хьоьга хьаьж де ма боху АллахӀ, хьайн аьтту балахь, некъ тешаме балахь, зудчун махьрам валахь. ТӀаккха дика ду, хьаьж бохург ду زيارة الشيوخ المقدسين لديهم. Царна гергахь церан священный болуш болу, церан священникаш ду-кх вай. Царна зиярат дар ду боху хьаьж вахар. والعياذ بالله. Вайна юкъахь ма дезна хӀара хӀуманаш ду. Вайна юкъахь ма ду хӀара санна долу хӀуманаш дуьйцуш нах. Зиярат дар ду боху хьаьж дар шайн шайхашна, шайн священникашна. واستحلوا الفواحش, боьхаллий, зинаий, боьрша сагаций, хьовсийша, мичара хьадевлла ду хӀара боьха хӀуманаш ду. И хьанал дина шуна цара боху. ما ظهر منها وما بطن, гучудаьлларг, къайлаха дерг, кхин хӀуманаш ду шуна. واستحلوا نكاح البنات والأمهات. Хьанал дина шуна цара никахь, зуда ялар. Зуда ялар мила? Шайн зудабераш далдар, шайн йоӀарий бала бара, шайн наной бала бара, хьанал дина бу шуна дурушша. ИсмаӀилиташа хьабевлла, шиӀиташа хьабевлла. Вай шуьга разный сектанаш йийцина, цхьаболчара иштта езидийча хӀун леладо аьлла дийцина вай шуьга. واستحلوا نكاح البنات. Шайн зудабераш дала хьанал дина цара, наной баба хьанал дина цара. إلى غير ذلك, тӀаккха нехан зуда муха ялор яц цара. من التلاعب بالنصوص, иштта Делан, пайхамаран, тӀаккха къамелаца, Къуръанца, суннатаца ловш бу шуна уьш боху. وجحد ما جاء فيها مما علم بالضرورة أنه شريعة لله. ТӀаккха инкарло дина цара боху, тӀаккха بالضرورة, ца хиъча йиш йоцуш долу хӀуманаш дуй, масалан, марха, ламаза, заката, хьаьжжа, Дела цхьаъ вар, оцарна инкарло дина бу шуна уьш боху. فرضها على عباده, АллахӀа шен лайшна фарз дина тӀедиллина ду хӀуманаш. ولذا قال فيهم أبو حامد الغزالي бохуш ву-кх, Ӏелам стаг хилла-кх ШафиӀи мазхӀабехь волуш. ТӀаккха цуьнан яздина книгаш ю, разный дуй хьуна. وغيره, и воцуш кхечо хӀун аьлла Абу Хьамид ГӀазаличо, старый ГӀазали ву шуна суьйцург. ظاهر مذهبهم الرفض. Захир хьагуш долу церан мазхӀаб хӀун ду боху, рафидиташ бу уьш боху, керста нах бу уьш. وباطنه الكفر المحض. ДӀакегичахьа, хьагарехь тӀехула рафидиташ бу уьш боху. ЧугӀул кегичахьа уьш рафидиташ хилла ца Ӏаш, билггал цӀена керста нах бу уьш боху. ХӀинца хӀа боху хӀинца. ХӀа, муьлхарг ю церан основа, цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхоьалгӀа основа ю хӀа. النفاق боху, лицемерие, على الدعوة والمخادعة فيها. Шайн даӀватана нах Ӏехабара, оцу даӀват деш шайн оцу мазхӀабага, فهم يظهرون التشيع. Нах Ӏехабеш шаьш шиӀиташ бу боху цара. ШиӀиташ ма бац уьш. Представьте, уьш шиӀиташ бац, нах Ӏехош бу уьш, шаьш шиӀиташ бу боху цара. وحب آل البيت. Делан Элчан цӀийнан нах дукха беза шайн боху оцу дурузаш. لمن يدعونه. ТӀаккха шайн призыв еш болу нах бу шаьш кхойкхуш хенахь, шайн дурузи секта кхойкхуш хенахь нах, шаьш آل البيت, пайхамаран цӀийнан нах дукха беза бохуша, и хӀумаш дуьйцу цара. وإذا استجاب لهم دعوه إلى الرفض. Цо нагахь санна оцу хӀоалцана ала, ответить дой оцу шиизман, آل البيтан жоп луш. ТӀаккха дальше стадия шиизм чу буьгу цара, рафидиташ бо цара, мушрикаш бо цара царах. وأظهروا له معايب الصحابة. Юха оцу рафидиташа муха деш ду, асхьабашна наӀалт кхайкхош, асхьабаш керста бу бохуш. ТӀаккха Делан Элчан зудчун дуй хьуна доцург тӀехь дуьйцуш, Марьяман жуьгташа ма дийцара, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийса пайхамаран нанна дуй хьуна боьхалъяьлла бохуша. Иштта и пайхамарна, и пайхамаран нанна, и пайхамаран зудчунна, Ӏийса пайхамаран нана Марьям ю, Мухьаммад пайхамаран зуда Ӏаиша ю, царна тӀехь и алар керстанал динах валар ду иза. Царна тӀехь и боьхалла кхоллара иза динах валар ду, бусалба бац уьш тӀаккха. ТӀаккха цара хӀун до, постепенно шайна жоп деллачул тӀаьхьа цара рафидиташ бо цара, асхьабашна гӀалаташ дуьйцуш, гӀалаташ доцуш. وقدحوا فيهم, боьхалла юьйцуш, доцург дуьйцуш. وإذا قبل منهم, нагахь санна и рафидизм къобалйой, шиизм чу биги уьш, шииташ, зайдиташ цкъа хьалха дуй хьуна, цхьана хенахь хилла болу, уьш кафирш бевлла бацара элла кхой цхьана хенахь исторингахьа, пока уьш дуй хьуна галбахарца, рафидиташ цара баллалца, я дуй хьуна хьуситаш цара баллалца. فإذا قبل منهم. Амма хӀинца цу мазхӀаб тӀехь берш, тӀаккха балахь нагахь санна зайдитский мазхӀаб тӀехь балахьа, тӀаккха ещё нормальный ю церан состояние, бусалба динах бевлла бац уьш, ближе к суннитам бу уьш. Амма цу тӀера бевлларш, всё, мушрикаш, кафирш хуьлу царах. فإذا قبل منهم, нагахь санна цара рафидиташ хилла къобал ди-кх, дальше оцу дурузаш добавить йо царна, добавка. قبل منهم كشفوا له معايب علي وطعنوا فيه. ТӀаккха Ӏели гӀалаташ дийца буьйлла уьш, юха цуьнан ле буьйлла уьш. فإذا قبل منه, нагахь санна иза къобал до-кх, انتقلوا به إلى الطعن في الأنبياء. Цул тӀаьхьа пайхамаршна ле буьйлла уьш, пайхамарш харц бан буьйлла уьш, царна ле буьйлла уьш, царна тӀехь доцурш дийца буьйлла уьш массо а пайхамаршна. Цул тӀаьхьа, وقالوا لهم بواطن وأسرارا, цул тӀаьхьа шайн къайладаьхьна долу шайн тайнаш йийца буьйлла и дурузаш. تخالف ما دعوا إليه أممهم. Хьалха умматаш ца дийцина долу хӀуманаш хилпало еш. وقالوا إنهم كانوا أذكياء. Уьш хьекъал долуш хилла боху церан. وضعوا لأممهم نواميس شرعية. ТӀаккха шайн общинашна цхьа порядок, программаш хӀоттийна цара. ليتحققوا بذلك. И шайн программа кхочуш цара йийр йолуш церан народ ду боху. مصالح وأغراض دنيوية. Шен личность, шен личный хӀумаш дуй, цуьнан тӀе кхача гӀерташ хилла боху церан пайхамарш. Шен личный выгодан хӀумаш. Хьовсийша, мел тера бу тахана, цхьа дон вай нохчийн мотт буьйцуш цхьаберш бокъ дуьйхьна, кестналш шайн гучудуьйхуш дац. Муьлш бу уьш? Дурузаш, шииташ. Стадиш гуш юй шуна? Цкъа хьалха дуьйхьна, первый обычный шиит, потом рафидит, ю потом пайхамарша отрицать берш. Потом дуьйхьна дальше шайн боьхалшна царна дуьйхьна доцурш тӀехкхуьлуш оцу пайхамаршна. Иштта дуьйхьна боьха нах бу шуна, вайна юкъахь бу шуна уьш, Ӏарбошна юкъахь бу шуна. ХӀора вай буьйцуш шуьга дурузаш Ӏарбо бу шуна, тӀаккха Ӏарбо боцуш кхиберш бу шуна. وسئل شيخ الإسلام, хаьттина хилла-кх, عما يحكم به في الدروز. ХӀун хьукм ду дурузашний والنصيرية, нусайричашний? Нусайричаш уьш Ӏалавиташ бу, уьш вай мичахь бу аьлла шуьга дийцар до этого лекциехь, ладогӀа нусайричашах лаьцна, Ӏалавиташах лаьцна. فأجاب هؤلاء, аьлла жоп делла-кх цу Ӏелам саго, الدروزية бохуш берш уьш, أو والنصيرية аьлла, ва нусайричаш аьлла, كفار, керстанаш бу шуна, باتفاق المسلمين, бусалба нехан барт хилла шуна цу тӀехь. Ца хууш болу нах балахь, царна дӀакхачадеш дуьйцуш ду вай хӀара. Такфир дан дуьйцуш дац вай, ца хууш болчарна дӀакхачадан. Уьш керста бу шуна. لا يحل أكل ذبائحهم ولا نكاح نسائهم. Церан тӀаккха урс хьаькхна хӀума яа мегар дац, церан жижиг даа мегар дац шуна, я церан зударий бала бан мегаш дац шуна. بل ولا يقرون بالجزية. Цаьргара джизйа эца мегар дац шуна боху. فإنهم مرتدون. Делах бевлла нах бу уьш, муртадаш бу уьш. عن دين الإسلام, динах бевлла. ليسوا مسلمين, бусалба бац шуна уьш. ولا يهود ولا نصارى, я жуьгти а бац шуна уьш, иудейш бац шуна, я жӀаран Ӏибадатчара а бац шуна. لا يقرون بوجوب الصلوات الخمس, пхи ламаз фарз ду аьлла мукӀарло дечара а бац шуна. Хьоьга эр ду цара, хьо кочара ваккхархьама. Церан хӀун дара вай элира, основа хӀун яра? Лицемера и маскировка яра Ӏехабеш. ТӀаккха ولا وجوب صوم رمضان, мархи бутт парз бу ца боху цара. ولا وجوب الحج, хьаж фарз дац боху цара. ولا تحريم ما حرم الله ورسوله. Дала, Делан Элчано хьарам динарг хьарам деш бац шуна уьш. من الميتة والخمر وغيرهما. Елла хӀума а, къаьркъа а хьарам деш бац шуна уьш, хьанал деш бу шуна уьш. وإن أظهروا الشهادتين. Нагахь санна цара ши шахӀадат гучудаккхахь, مع هذه العقائد, хӀара вай йийцина йолу церан идеологиш юй, царна уьш кафирш бу шуна. فهم كفار باتفاق المسلمين, бусалбанийн барт хилла шуна уьш керста нах бу аьлла. فأما النصيرية, нусайричаш барий вай бийцина болу шуьга Ӏалавиташ, переименоваться дира цара французаш чубехканчу хенахь, англичанаший, французаший цхьаьний цу агӀор чу татбелла, кху агӀор гӀазкхий татбелла. Первый мировой дӀабаьлча, эр ду вай, цу тӀе татбелла уьш оцу меттиг дуй хьуна. ТӀаккха فهم أتباع أبي شعيب محمد بن نصير. Нусайричаш муьлш бу? Уьш последователи Абу ШуӀайб, ШуӀайб, да. Мухьаммад бин Нусайр вара иза, цундела нусайричаш аьлла царах. وكان من الغلاة الذين يقولون. Уьш бара-кх и нусайричаш, и Ӏалавиташ, гӀулаташах бу уьш. ГӀулата бохург ду, шииташ умеренно веш нагахь санна балахь уьш, как зайдиташ, динах бевлла боцуш. Ишттанаш хила йиш ю, хила йиш ю, но кӀезиг бу-кх уьш. ХӀинца ват хӀетте-ветте ду хьуна. Карбахь лупи царна леха безар бу-кх уьш. ХӀун боху цара, боху оцу нусайричаша? إن عليا إله, Ӏела Дела ву боху цара. وهم ينشدون, нашид олу цара иштта, Ӏелаха шахӀадат далош, шахӀадат юкъа валийна цара Ӏела. أشهد أن لا إله إلا حيدرة. Кхин Дела вац-кх, боху цара. إلا حيدرة, Ӏела воцург Хьайдар олу цара цунах. ТӀаккха, то есть, оцу лоьми лев дуй, цуьнан цхьа цӀерах цӀе ю-кх иза. أنزع البطين. ولا حجاب عليه إلا محمد. Пардо а ма дац цуьнан баха Мухьаммад воцург. الصادق الأمين, тешаме волуш волу. ولا طريق إليه إلا سلمان. Цуьнга кхача некъ бац кхунна Салман бен, ذو القوة المتين. Шен ницкъ болуш волуш волу чӀогӀа. وحيدرة لقب, Ӏели кличка ю иза Хьайдара церан олуш. أما الدرزية, дурзаш бац уьш, فأتباع, урок дӀаяьллачул тӀаьхьа хаттарш жоьпаш лур ду вай. أما الدرزية, дурузаш. أما الدرزية فأتباع هشتكين. Дурзи. Дурузаш, уьш последовательш, Хашткин бохучун последовательш бу уьш дурзи. وكان من موالي الحاكم. Оцу правителан вольноотпущенниках лайшех хилла бу уьш баха. أرسل, хилла ву иза баха. أرسله إلى أهل وادي. Цхьана долине вахийта хилла цо. Таймилла бин СаӀлаба бохуш волчу долине. فدعاهم إلى إلهية الحاكم. Цо кхайкхина-кх и нах хӀинца, оцу накъосто, Хашткин Дурзи бохучо, кхайкхина и нах, что шайн правитель вуй иза, Дела ву бохуш дуьйцуш хилла оцу Дурзи бохуш волчу мушрико. إلى إلهية الحاكم ويسمون, цара олуш ду шуна цунах, ويسمون الباري علام олуш ду цара баха. ويحلفون به وهم من الإسماعيلية. Дуйнаш бу цара, уьш шаьш исмаилиташах бу, шииташах. قائلين بأن محمد بن إسماعيل, шиит вара основатель исмаилитов, Делах бевлла бу уьш, мушрикаш бу уьш, Делах бевлла исмаилиташ, вай шуьга царах лаьцна дийцара. نسخ شريعة محمد بن عبد الله. Мухьаммад пайхамаран шариӀат и Мухьаммад бин ИсмаӀил варца, цо дуй хьуна аннулировать дина боху цара Мухьаммад пайхамаран шариӀат. ХӀинца Къуръано аннулировать дина олу-кх вай, хьалха дӀадахана долу тептарш, Евангелие, Тора, Псалмы олий. Кхиниг даийтина Дала, Къуръан даийтина, пайхамаран суннат даийтина, оцунна тӀехь гӀотта дезаш ду вай, хьалха дӀадахана долчарна тӀехь гӀитта дезаш дац вай. Иштта и боху цара, что дуй хьуна и Мухьаммад бин ИсмаӀил варий, оцу шииташи, исмаилиташи хилла волу предводитель, цо аннулировать дина боху Делан Элчан шариӀат, صلى الله عليه وسلم, والعياذ بالله, Дала лардойла вай цунах. وهم أعظم كفرا من الغالية. Уьш доккхо керстанал долуш бу-кх шуна боху. يقولون بقدم العالم. ХӀара Ӏалам дуй, хьалхалера дуьйна дӀа, азаллехь дуьйна дӀа ду боху цара хӀара дуьне. وإنكار المعاد. Къематде юханехьа хир долуш дац боху цара. Къематде гӀоттар долуш дац-кх. وإنكار واجبات الإسلام. Бусалба динехь тӀедехкина важибаш дац аьлла инкарло деш бу уьш, Делан мостагӀий. ТӀаккха ومحرماته. Дала хьарам динчунна инкарло деш бу уьш, уьш хьарам дац боху цара. وهم من القرامطة. Къарамита олуш КъурмутӀи вара-кх вай шуьга хьалха вийцина, Абу ТӀахир КъурмутӀи аьлла. Хьоьллиг Маккахь, оцу шииташ, къарамиташ, Египтехь хилла уьш, тӀаккха оцу арабский полуостровехь хилла бу уьш кхин а. И къарамиташ уьш чубаханчу хенахь, шииташ чубаханчу хенахь, делкъа ламази, малхбуза ламази юккъехь почти 60 тысяч паломник вийна цара, хьаж деш бу нах. Байа а байина, Замзам колодец чу кхиссина цара, оцу масийтта сахьт юккъехь. 365 год далахь, оцу хенаш юккъехь, четвёртом веке дуй хьуна хилла хӀума ду иза. И къарамита, и шииташ дӀа чӀагӀбелча дуй хьуна. И шииташ чӀагӀбелча цара оцу хьаьжцӀахь дина дерг къаьхьа де ду. ХӀинца а цара лелош преступленеш ю, вай шуьга иштта дийцар цуьнан царах лаьцна ладогӀа секта аьлла тема чохь. Плейлист чу а довлий, YouTube чохь ладогӀа. ТӀаккха оцу къарамиташ батӀиниташ олу шуна царах. БатӀиниташа исмаилиташах олу, тӀаккха алавиташах олу, рафидиташах олу, тӀаккха зайдиташах ца олу. ТӀаккха хӀокхарах къарамитах олу. هم أكفر من اليهود. Уьш алсам керстанал долуш бу шуна боху и къарамиташ, и шииташ, исмаилиташ болуш бала. Жуьгташалла а, яхӀудашалла а алсам керстанал долуш бу шуна уьш. ЖӀаран Ӏибадат деш болу христианашалла алсам керстанал долуш бу шуна уьш. ومشركي العرب, Ӏаьрбо барий пайхамар вахийтина волу, صلى الله عليه وسلم, мушрик наха, царалла алсам керстанал долуш бу шуна уьш. وغايتهم, церан Ӏалашо хӀун ю, أن يكونوا فلاسفة, философаш хилар. على مذهب أرسطو, Аристотели, Сократи а церан мазхӀаб тӀехь хила Ӏалашо ю-кх. وأمثالهم, царах тера берш, أو مجوسا, я огнепоклонникаш. وقولهم مركب, цхьаьна де догӀуш, иштта цхьа вовшах хоттаделла эр ду-кх вай, цхьа дош муха дара? مركب من قول الفلاسفة, оцу философашкара хьаэцна, огнепоклонникашкара, мажусашкара хьаэцна. ويظهرون التشيع نفاقا, шаьш шииташ бу бохуш, хӀуманаш дуьйцуш шуна цара боху, лицемерие лелош. Прикрываться деш. والله أعلم. Иштта وقال شيخ الإسلام аьлла-кх, ردا على نبذ للطوائف من دروز. То есть опровержение еш оцу тӀаваиф, то есть тобанашна оцу дурузашха болуш болу. كفر هؤلاء, церан керстаналла оцу нехан, لا يختلف في المسلمين, бусалба наха, муслимунша, бусалба нах хилаф бац боху церан керстаналла хьокъехь лаьцна. بل من شك في كفرهم كافر مثلهم. Церан керстаналлах шек верг оцу дурузашха, оцу исмаилиташа, царах хьабевлла бу уьш исмаилиташах, царах шек верг иза керстаналла деш хуьлу шуна. Оцу дурузашах шек верг, уьш керста бу аьлла. لا هم بمنزلة أهل الكتاب. Я люди Писания болу уровнехь бац шуна уьш баха. Христианаш, иудей уровнехь. والمشركين. Я мушрик болу нах бара, пайхамар вохуьйтан болу. Оцеран уровнехь бац шуна уьш. بل هم الكفرة الضالون. فلا يباح أكل طعامهم ولا تسبى نساؤهم. وتسبى نساؤهم. ТӀаккха церан даара мега уьш, церан керстаналла чӀогӀа тиладелла ду баха, церан даара даа мегаш дац баха вайн. Церан зударий дуй хьуна, тӀом болчу хенахь, хьалха цхьана хенахь дуй хьуна, плене лоцуш хилла зударий, бераш. وتؤخذ أموالهم, церан даьхни хьаоьцуш ду шуна баха. فإنهم زنادقة مرتدون, уьш еретикаш бу шуна, тӀаккха Делах бевлла вероотступникаш. لا تقبل توبتهم, церан тоба къобалдеш дац шуна баха. Тоба церан къобалдеш дац шуна. بل يقتلون أينما ثقفوا. Уьш миччанахь хилчахь а дуй хӀаллакбеш бу шуна уьш баха. ТӀаккха, то есть бусалба динехь долуш долу законаш ду цара дуьйцуш дуй. ويلعنون كما وصفوا. Царна неӀалт а олу шуна баха, церан куц ма гӀоттадара. ولا يجوز استخدامهم للحراسة. Охранник вуй, царах дуй дурузаха, охранник латто а мегар дац цунна охранник. والبوابة, я швейцар охранник гӀотто, والحفاظ, цхьа хӀума лардеш аьлла, мегар дац цунна боху. ويجب قتل علمائهم. Важиб ду-кх боху, кхузахь дуй хьуна, оцу Ӏелам саго, церан Ӏелам нах дӀабахар ду. وصلحائهم, церан тӀаккха церан якобы цхьа маслаӀат деш болу нах аьлла. لئلا يضلوا غيرهم, кхиберш ца тилабайта. ويحرم النوم معهم. Цаьрца буьйса яккха мегар дац кхунна боху, في بيوتهم, церан хӀусамашкахь буьйса яккха мегар дац цунна. ورفقتهم, цаьрца доттагӀалла леладан мегар дац кхунна. والمشي معهم, цаьрца лела мегар дац кхунна. وتشيع جنائزهم, церан тезет ваха мегар дац кхунна. إذا علم موتها, церан велла саг валахь. ويحرم على ولاة أمور المسلمين, бусалба нехан коьрта паччахьашна ду. إضاعة ما أمر الله من إقامة الحدود عليهم. Дала тӀедиллина долу хьукмаш, хьад дуй хьуна, кхочушдан дезаш бу кхунна, дайа йиш йолуш бац кхунна уьш, паччахьаш ду. بأي شيء يراه المقيم. ТӀаккха шена паччахьна гуш долчу агӀора, гӀолехь долчу агӀора динан дуй хьуна. لا مقام عليه. ТӀаккха والله المستعان وعليه التكلان. АллахӀ ву кхунна массо а хӀуманна гӀо деш верг, АллахӀана тӀетовжуш ду кхунна вай аьлла. Иштта и тӀаифат Исмаилия, ой, Исмаилия хьабевлла бу аьлла вай и дурузаша, Хьамза бин Ӏали бин Мухьаммад Зузни аьлла, цуьнах 375 вина, и 430 велла иза. وهو الذي أعلن الألوهية. Цо аьлла кхуза, Дела ву аьлла правитель. Цуьнгара хьаэцна. أبرز شخصياتها, самый известный личность милаш ю церан, халифат. Халиф ву иза, шиитский, фатимит. Абу Ӏали Мансур вай шуьга хьахийра. Бин аль-Ӏазиз биллахӀ, бин МуӀизз лидиниллахӀ аль-Фатими. Еха цӀе ю цуьнан, мулаккъаб, кличка ю цуьнан, биль-хьаким би амриллахӀ. Правитель Делан омарца, Дала гӀоттийна ву, Делан омарца ву хӀара олу ду. ХӀа, боху, وهو حقيقة حاكم بأمر نفسه, ша-ша гӀоттийна ву цара боху. كان شاذا في سلوكه, гӀиллакхашка тӀехь галдаьлла гӀиллакхаш хилла шуна кхетамехь а. شديد القسوة, чӀогӀа къиза хилла иза, чӀогӀа завистливый, ненавистный хилла иза. Нахаца يقتل, саг вуьйш хилла цо, кӀезиг бахьанца. ومن أبرز شخصياته, уггаре церан известначарах муьлш бу хӀокху заман чохь хилла, хӀокху векехь, Камал Джан Билат, زعيم سياسي. Камал Джан Билат ву боху, церан политический лидер Ливанехь, цо основатель хилла парти Хьизбу Такъаддум аьлла. Партия Процветания ду-кх вай. Коммунистическая партия Процветания аьлла. قتل, вийна иза боху 1977 году. ТӀаккха цул тӀаьхьа мила ву хӀинца? ХӀинца а волуш ву боху. وهو الزعيم الحالي. Наджиб Асрави, Наджиб Асрави бохуш ву Ливанехь, رئيس رابطة. Иза глава этой, как говорится, организации друзов. Бразилияхь ву иза боху. Церан идеологиш вай шуьга элира, цхьаъ кхузахь хьахош ю. Цара элира, Дела дӀаэвелла паччахь аьлла. يعتقدون ألوهية الحاكم. То есть правитель церан Дела ву боху цара. ТӀаккха шолгӀа дерг, пайхамаршна царна инкарло деш бу уьш. Пайхамарш шайтӀанаш ду боху цара, абалиш ду боху цара. КхозлагӀа дерг кхузахь дальше. يعتقدون بأن المسيح, Ӏийса пайхамар вуй иза боху, шайн Хьамза бохуш волу даӀватчик вара, и ву боху цара. Ӏийса пайхамар. وهي من أهمها, церан уггаре важначарах хӀун ду боху, يبغضون جميع الديانات. Ша долу динаш дуй, уьш дезаш бац уьш боху, презирают они боху все религии. То есть христианство, иудеизм, бусалба дин, все конфессии. ТӀаккха бусалба нах, والمسلمين منهم بخاصة. Къаьсттина бусалба нах ца беза царна. Церан бусалба нехан цӀий хьанал до цара боху, يستبيحون دماءهم وأموالهم. Бусалба нехан цӀий а, церан даьхни а хьанал до цара. Церан зударий а дуй хьанал бо цара. ТӀаккха пхоьалгӀа дерг, يقولون بتناسخ الأرواح, синош дехьа-сехьа дуьйла боху цара. ТӀаккха ялсаманин, жоьжахати яц боху цара вообще. ТӀаккха дика са дуй, иза дуй хьуна, адамаш чохь хуьлу боху, гӀо синош дуй цара, миччохь хуьлу боху, хьайбанаш чохь, хьакхан чохь, жӀаьлан чохь иштта хуьлу боху цара гӀо синош. И церан друзийн идеологи, и керстанал ду шуна ма тешалаш. من أعجب اعتقاداتهم, цецвалар хӀун ду кхузахь ялхолгӀа дерг боху, хӀинца дальше дуй хьуна. أن الحاكم أرسل خمسة أنبياء. Церан правитель вуй, цо пхи пайхамар вахийтина боху. Уьш муьлш бу боху? Хьамза ву боху, Исмаил ву боху, Мухьаммад ву боху, Абул-Хайр ву боху, Бахаъ ву боху. Оцу Бахаъшах хьабевлла бахаъунаш бу, Бахауддин аьлла. Уьш бахаъунаш муьлш бу аьлча, бахаие олуш бу. Махьмуд Ӏаббас ву Палестине Делан мостагӀа. И ву оцу тобанах хӀинца. Гуш дуй шуна? ВорхӀалгӀа дерг, يقولون في الصحابة, асхьабаш хьокъехь лаьцна хӀун боху цара? أقوال منكرة, инкарло деш долу дешнаш ду цара дуьйцуш. БоьгӀалш ю цара асхьабаш тӀехь кхуллуш. Абу Бакр, Ӏумар дуй хьуна, والعياذ بالله дуй хьуна, царна неӀалташ кхайкхадо цара, тӀаккха чӀогӀа боьха нах бу бохуш буьйцу цара. ТӀаккха كتبهم ورسائلهم, церан книгаш, رسائل الحكمة олуш ю церан, мудрость, то есть письма мудрости олуш ду церан иш боху. 111 писем ду церан книга. لهم مصحف, шайн Къуръан ду церан, шайн Къуръан дац шуна церан, шайн книга ю церан священная. منفرد بذاته аьлла цӀе тиллина церан. ТӀаккха иштта дуй хьуна, Церан хьокъехь лаьцна дика язйина, баракаллаху фикум, книгаш ю. Делахь а хӀинца кхузахь боху: نقد الخفي نقد فيه زعيم حمزة. ТӀаккха نقد خفي, цхьа слегка дуй хьуна недостаткаш юьйцуш ду-кх вай, иза ю. زعيم حمزة أركان الإسلام وشرائع كلها. То есть церан предводитель ву, Хьамза бохучо, бусалба дин дохийна цо, шариӀат дохийна цо шадерг. أدواء مع مسلك التوحيد. Иштта шаьш цӀе туьллу цара шайн книгаш тавхьид, шаьш шайна цӀе туьллу цара муваххьидаш ду шаьш бохуш, единобожникаш ду шаьш бохуш. ТӀаккха مواقع انتشاره, мичахь Ӏаш бу уьш? Ливанехь бу уьш, Сирехь бу уьш, Палестинехь бу уьш. Дукхаберш, وغالبيتهم في لبنان, Ливанехь бу уьш, وغالب الموجود, Палестинехь бу уьш, также قد أخذوا الجنسية الإسرائيلية, израильский гражданство хьаэцна бу уьш. Бразилехь бу уьш, Австралехь бу шуна уьш. وفي الله وقى الله المسلمين شرور هذه الفرقة الضالة. АллахӀа ларбойла-кх бусалба нах оцу боьхачу тобанах. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. Кху тӀехь тоьар ду вай, шайн хаттарш далахь, хаттарш де.